Хайдағ пай, сіліг пістің чирібіс. Пурунғыда пу чирлерде чуртаан чоныбыс чир ӧзімнерінең ниместеніп, аң-хус тудып, муңарлапчалар, амыр-хазых чуртааннар. Сағам піс хызыл тадарлар чуртаан пурунғы чирлердебіс. Олар хас-хаҷаннаң аңҷы, палыхчы чон тіп сабланғаннар. Ідӧк олар чир ӧзімнерін чахсы пілҷеңнер, от тамырларын чіп, олох оттарнаң имненҷеңнер. Пӱӱн піс Талкин чулы тіп аалның чуртағҷызы Пётр Алексеевич Чарочкинзер килдібіс. Ол тайғаҷы кізі. Кічігдең ала пабазының хоостыра аң-хусха чӧріп, кӧп ниме піліп алған. Ол пархазы Костянаң хада пісті чағынғы тайға пори чирлерінзер апарча. Пётр Чарочкин пу чирлерні хаҷаннаң ох пілче. Нинҷе чӧр салған ол мында пабазынаң хада, соонаң ӧс парғанда чалғысхан, анаң оолларынаң хада. Хызыллар тайға чох чуртап полбинчалар. Аң-хус тудар ус оларның ханында. Ідӧк пу чол Пётр Алексеевичтің от сапчаң чирлерінзер парча. Аннаңар чолдағы полған на оймах чирні пілче мында тӧреен-ӧскен кізі. Итсе дее халғанҷы чылларда мал тударға сидік полыбысхан, оларны ӱзерге киліскен. Амды Пётр Чарочкиннің покозы сабылбин тур халча, ачырғастығ, че паза хайди полар. Чоохха киліскенде, пу орыннарда от сапчаң чир толдыра. Пасха кӧп мал, хой, аттар тутчатхан районнарда полған на кизек чир санда. Мында, Талкин чулы аал хыринда, пасха даа аалларда чир полий. Че піс пеер имнег оттарны кӧріп, сірерге олардаңар чоохтап пирерге килгебіс нооза. Сӧӧк оды. Мыны отты сӧӧк сынығынаң тиділер. Мағаа пу чоохтаан. Кізілер киледілер. Хайда кинеп парды. Ай, пом кӧзіткен мыны мағаа. И ма сӱлен хазып одыразың. Ну, пома килҷеңнер, а мағаа кӧзіткен пом. Анаң пӱткен чізе отты. Сӧӧк сынығы. Хаҷан чулчазар аны? Кирек ле полза ба? Да, кирек ле полза. А епте тудар чоғыл, сӱлен пом епте тут пар теен. Тудар чоғыл теен епте аны. Чарабас, я? Чарабас, аха. А хысхызын хайди? А хысхызын мындағы хомырағы піди шат халтыр. Мин аны танып чӧредім. Киреділер кізі. Мин палтымнаң, меменең кезіп алдым. Шыхтызынаң. Анаң епке акеліп, піс аны ирідіп алып. Шылтызын ниме идіп алып, анаң соох суғда піс аны шуныбызадым. И хурут парза, анаң кізі килді, ап пирдім. Анаң хайнатчалар ба? Хайди? Чох, иди ле ізіп турлар. А, чирге кирек, аха, я? Чирге, аха. Аны тайнап, тайнап, хағын атып салған. Аны иди. Чам кӧзіт пиріңер, хайди аны аарлапчалар, алай чарабас? Чох, амох тай чарабас, моршолап тоңды чарабас аны. Пётр Чарочкин пір одыҷахты даа тикке чултыртпаан. Ол марчоланча, чахайахтанча нооза. Чарабас аны чуларға? Аха, чарабас аны амох. А моршолап тоғанда чарабас аны. Ну так, моршолап тоғанда аны кӱзі че амох. Кірче, я? Аха, кізі кӱзі кір тур. Аны моршолап тӱс парза, анда аны. Ол кӱстіг пол тур. Ну, парча отты хайди тиді. Моршолапча отты, анда аны сабарға надо кирек. Вот ам отты даа тӱсче полза, покос сені чедіп одыр чізе. Аны вот сабады. Анда салың киліспес вот. Сені четкелік чізе ещё. Четкелік сені. Амох отты сапсаң, амох, ол харайыбызар. Харайып парар. Хайди даа полза, ол харайыбызар. Ол чиит анда вот. Сині читкелік, чиит от, кӱзі ам на кірче. Піди аяп полған одыҷахты арачылапча хызыл тадар кізізі. Аны иди ӱгреткеннер улуғлары, ол орындағы чонның чозағы, кибірі. Сеп. Сеп. Ну, тадарлар сеп тиді чізе аны. А аны чіҷеңнер, я? Ну, тӧзін чіҷеңнер аны, иҷем чоохтаҷаң. Ну, кирі кізілер чізе. Шадузында чиріме чоғыл тур. Ну, аны чӧрҷеңнер тур. То хызылға шулып, хараға тепче, истек, и мыны ол одын, тӧзін ниме тіп алып, хаймахнаң ма, сӱтнең ме, хайди аралап, иди чӧрҷеңнер, чіҷеңнер аны. Ам ол чахайахтың чыхын аны ідӧк тирге чарабас, я? Ну, чарабас. Чылғы оды. Ну, пілбинчем, мин, по-моему, чоохтаан, пу чылғы оды, пу хайди аны сӧлеен. Чылғы сиді. А хазахтар аның конёвник тидірлер. Конёвник. Ага. Анаң, ну, и мындағы, пу арадағы кізілер. А так, позының ады, ниме, иван-чай чізе. Аны ол. Паза ниме. Кізілер аны, ну, да, ниме дее кидер полчалар, я? Да. Аны моршозын сайға яхсы килізеді теен. Чайға, я? Сайға, аха. Аха. Моршолапса ол, моршозы пӧзік аны. Ам уже ит парды, я? Чох. Моршолиға пастап оды мына. Анда ирте. Ол пу айдың чибіргі тустарында моршолабызар. А, не пу айдың, а полар айдың. Полар айдың чибіргі тустарында пырзай хып-хызыл полар. Сіліг мында. А, сіліг полып пар. Ол хайзы кізі пӧзігінең пӧзік ох пол ӧс парды. Хакас чонның киртінізі хоостыра полған на сӧӧктің позының чолазы полған. Анзы ағастарда полҷаң полтыр. Тыт ағас — хырғыс родының ағазы. Хазың, хасха — сайын родтарының ағазы. Чарочкиннарның ағазы ідӧк хазың полтыр. Сірер ағаа пазарға кирексер бе алай хайди, улуғлирға ба? Ну, хайди ла ол хазың ниме, хайди сӧлирге. Пістің родыс тартылады ана, хайди сӧлирге. А, хайди, айып, а, хайди, ну, сӧлееннер, что пістің родыстың хазың род. Ана хайди ла уже чеберлеп тӱшіреділер кізілер пістің родыс. Хайзы кізінің тыт, олар пасхали уже айлан турлар ол тытха ба хайди, постарының роды. Мә, пу сӧлеен, пістің сӧлеен, хазың сағыбыс, пістің ағажыбыс. Костя. Сірер ам аны хайди даа, ну, узурға киліс полча полар? Да. Ну, сурын алчазар ба алай хайдағ даа? Ну, прямо сурын алча, хазых, палаларыбыс, и чӧрзін яхсы. Піди чолда паратсаң, нағыс хазың ма, ниме ол турчатса, анаң сағын турсаң, чолым яхсы полчатсын. Анағаа даа яхсы ӧсчет. Ана иди. Ол сірернің родтың ағазы, анаң ох сурынчазар, я? Аха, идӧк. Хакастарға позының род ағазын узурарға, кизерге чаратпаҷаңнар. Ідӧк чарадылбаҷаң ол ағастың иб аразында тудынарға, узанарға. Хурсах оды. Ну, пу кӧзіткен мағаа, пу желудокка кирзі. Идӧк кізілер киледілер, хас пирді. Мин, нимеде, Минусинскийде туғаным. Аның желудоказы хомай. Ол киледі, звонить полза даа, анаң киледі, апарып, мин хас пиредім. То, оларның прайзы хас пиредір. Мин ипте полбазам. Аны хайнадарға кирек пе? Чох, идӧк, отнаң. Чирге бе? Аха, идӧк. Тӧзін алай, тӧзін, аха, тӧзін, я. Тӧзін. О, ну, ачығ чізе ол, ну, а хайдар кирезің, эмненерге кирек. Сірер ам оттардаң прай эмненчезер бе? Чох. Мин азаам сындырғанда, иҷем, пабамның ӧкегеннер. Анда ла чам. Нинҷе сарығ сеек піс полған чирде. Пётр Чарочкиннің пархазы Костя сыыңнап сыххан, ибзер парарға сурын сыххан. Тайғаҷы кізіні, тізең, сеектер дее ызырбинчатханға тӧӧй. Мағаа даа пастағызына пу син сарығ сеекті кӧрерге киліскен. Пётр Алексеевич, сірернің пурунғылар че хайди, тайғанаң чуртаҷаңнар, мында чыл ибіре полҷаң поларлар? Ну да, идӧк чӧрҷеңнер. Ну, пір сай кізілер мында хайди тадар кізі аны тайғамнаң чуртап, мал тудып, малнаң ла тудып, чайғызын отнаң тасчаңнар, от салып, малды тудып. А хысхызын аңнап чӧрҷеңнер. Ну, ол туста аң кӧп полҷаң чізе. Амды аң чоғыл, пір сай кізі, амды пір сай кізілер аңға сабылыбысхан. Аң даа чоғыл. Алай парыбысхан полар пол. Пір сай уже, аны пір сай атлап салғаннар, хайдар. Абанарчыс, пір дее чоғыл даа. Пу туста мин кічіг полғанда, пу сағына килзең, ас тузың, пір сағында кииктер парлас тур, тик сағында парлас тур, киик, кӱрткі чоғыл, идӧк, пойыл, ырысха идӧк чоғыл. Парын, парын, саръяп полған. Ырысхы, кӱрткі. Пу сӧстер пістің тілдең чіте парирлар. Чон иди тың тайғаа чӧрбинібіскенде, аң-хус халбинібісханда, пістің дее пурунғы тілібістің нинҷе сӧс чітче. Аң пірдее чох пол парды. Пызай. Пу піс чӧріскен чирде прай полҷаң, я? Полҷаң, аха. Пу сағына аба даа килҷең. Аба. Пір чыл мин кічіг полғам. Пу кӧгезінең пара чӧрін. Кӧрзем, таң шылғыбай, ол чӧріс салған, мин ещё кічіг полғам, таныбаам че тизін. Анаң кӧрзем, пу ниме, хумысханы ходыр салған пірсай. Кӱзерде. Анаң хайди пол. Аны сурам, кӱзерде кім ол ходыр салған. А, сілеп тур, порсых па, ниме ол ходырады аны. Анаң хайди тіп, порсых таа ходырады тіп тур. Ну, тың ходыр чоғыл, хумысханы тайнап тур ба, ол харжып тіп тур. Урунҷаң мында абалар. Мин пілбинчем, хайдағ чыл полғанда, пабам анда Хулғая сағынызар анда абаны атхан. Чазыда чӧрчеткен, нимеде, сулуда. Ол сулу чиик хынады, анда сулуда адып алған аны. Йох, улуғ аба полған. Пабам сӧлеп тур, мин ырахтаң таныбин сых полғам, сағынғам, шылғы чӧрчеді. Анаң чағынарах килібіскенде кӧрзем, аба тіп тур. Мылтыхтығ полған пабам, аны адып алған. Шылғаға тарлап алып, езерге ниме тіп алып, килібіскен аны. Позы аба улуғ полған аба. Ол аны одыра чир чоғыл, аны шылғазын чедектеп иди килген, терізін иди ох килібіскен. А пу пазын хайдар итчеңнер абаның? А пабам аны сығаратып, сығаратып, ну, ол время аны хайди хайбаҷаң даа аны пазыны. Пірезі тайғада артыс салча. Ну, анда им ол даа пазылар кирек. Алып турған кізілерге пазын даа, и терізін алып турлар. Ну, ол туста им ол позыны кізі идіп алды, сцена тарт салды. Паза им ол аны. Идер ниме чоғыл аны. Идін чіпсеңнер, ӱлепсеңнер, я? Ну, анда ол аба идін чиирге дее хорғыстығ. Хорғыстығ ам аны чиирге. Керік, тоғырғы. Пу сӧстер ідӧк удаа адалбиныбыстылар. А піс одырчатхан ағаста хайдағ аң чуртапча полар тіпчезер? Кәрік. Кәрік чуртирды мында. Мындағ іріктіп парған ағастарда чуртапча ба? Аха. Анағы ходырағы им ол яхсы, я, ходырын полды. Ну, ағаш піди турча, вот туған полза, мында тоғырғы даа чуртаан полар. А ол? Дятел. А ол тоғырғы. Мин пір хатап ағаш аразында чӧріп, февральда піди, февраль ай полған. Шолғалығ чалаңа килчадым. Тоғырғы киле чӧрін, мында ирік ағашха уязына кире сал, учупсхан. Анаң килзем, мында палалар чыхластыр. Анаң сӧлеп, ну, пабамны сурапсхам, паба, тіпсем, ол тоғырғының ниме палалары амох пар ба? Чіпчікелері пар тіп тур амох. Мин аны пілбеем дее, анда февральда, хысхыда аны иди. Иди чуртапчалар, я? Аха. Соохта даа? Соохта даа, аха. Палаларын сығарып ал тур. Кӱгӱрт кӱзірге тур. Наңмыр киле, я? Килер, аха. Ну, мында вот харағайлар ӧзіп, ну, анарарах теегінде харағай одыртханнар лесхоз. Ам пу пайған, пуйған чоғыл. Пайлаң чоғыл. Полған на чонда тайғазар чӧрер кибірлер пар. Пістің чонның андағ иң пастағы чозағы тайға ээзінің сурынары полча. Тайға килді кізі. Хоныхха суранып тур тайға ээзінең. Пос мені мында хонығым, я, арығ чарых ползын, пірдеме харылбазын. Отха чирібе тастап тур, суғ тастап тур, тәмкізі полза, тәмкі тастап тур, чӧктеп тур чізе. Вот анандағ. Суғды кеҷек отса, суғдаң суранып тур. Суғды кеҷігдең. Кеҷігім яхсы полчатсын. Анаң хайди ещё, шылғызын арғамҷылап салды, суранып тур, шылғым яхсы ползын мында, пірдеме читпезін аннаң. Костя. Ағас кизекчізі идӧк сурынҷаң поларлар. Не? Анаң амды хазахтарда. Пістің тадар кебін піліп алғаннар, идӧк суранадылар. А сірер тағ ээзіне киртінчезер ме? Хайди? Киртінчезер бе, тағ ээзі пар? Тайға ээзі. Ну, хайдаң пар полар, наверное. А мында келетсер, анаң анда пар чедіп одырсар, анда хайлығ чер пір. Я, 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 я. Анаң сых килзер, аны ол черді, хайди тиді, соглиді. Келетсең, шылғың турыбысты. Пір сай хара черге тӱс парды. Машина келетсе, машинаң тохтап парды. Хахпасха. Ну, пілбинчем аны, иди, анаң. Вот, пістің кізі аннар паратса, чӧктеп тур, суран тур. Чолым азых-чарых полча, иртем. Тохтап, тәм кізі пол, тәм кідір, арағы кізі пол, арағы чачып тур, иппек пол, иппекнең ӱрес тур. Аны иди. Пазох имніг оттардаңар. Пӱӱр тілі. Пу хайдағ от? Тадар кізі мыны тиді пӱӱр тілі. А хазахта пу горячавка тиді. Аны кезінген черге килізеді піди. Мин кічіг полғанда салам кезіп алғам сапхаға. А пу иргемні. Піди пірее тудызып, анаң поғым пара чӧрім, пу отты табыла чӧрім. Пу чахтаң піди хырыбысхан аны. Хайди, пу тастын алып себе? Тастынаң, аха, піди тастын хырыбысхан аны. И ори тут салған саламы. Чӧртіп тур, піди турча. Ну, иргі полғанҷа чӧгем, анаң кӧрзем, мин тыстанминчам чізе кӧрерге. Чо, кічігбін чізе. Кӧріпсем, шапсын парған, имет парған. И анаң поғым им алып тур кӧртізім. Пазох пара чӧрім тур име. Алып килген. И піди хырыбызып имет салған, и паглап салған аны. Иртенгі уже кӧрчем, мин уже от сап тур полғам. Анаң пу саламны підӧк кескем. Ам сорыбымды кӧмес кӧрдім, ол идӧк мына. Кӧмес, идӧк сапхаға кезіргем. Ещё кистім салалар. Мах. Салам кесіп салғам, я, мында сорып мында. Кис, кис, не, хайди. Ну, мына мында піди кезінгем ох, мында сорып кӧмес чатхаған. Анаң саламны кескем пу иргемні. Анаң пу отнаң орап мин аны. Ниме поғым. Ори чӧрін чазыл парған табырах. Мында даа, мында сорыптар чатхаған анда. Ну, кічіг поғым тарых, тарых, аны хахтых сых парған. Сапханы яхсы чоспаам чізе. Ну, одан анда кирек. Мына пу отнаң имет тур. Тоо, пістің чирде ӧскен чуртаан полған на кізее таныс ағас. Ідӧк им-том ӧзімі. Тоо. Тоо, я. Аның систегі кирзеді, пу чӱрекке идӧк кирзеді. Хайди ла. Мин яхсын пілчоохпын чізе хайди, но ӧскен чӱрекке кирзеді систегі. Аны хайди ла, хайди идедім, аны пілчоохпын чізе. Кічігде унаға даа чіҷең поларзар? Ну, кічігде, я, аны асыххан чіҷеңміс. Асыххан чіҷеңміс аны. И ол піс парза, аның тудып алып, ол ішінде сӧӧктіг, аны сӧӧгінең пірге чіп, хайди чіп аны. Алахха чіҷеңміс аны. Пісте. А хайзы палалар аны будахтарын сындырып, систегін чіп алды, атыбысты, чолда ба хайда. Анаң ол хурып парды, ол кӧрче мына хайди. Шаларах кізі пасыпса же мына. Мин пасхам ох иди. Прям аҷағымнаң, прям сӧӧгіне дее. Анаң піс аны кім ол, ну, пістің палалар аразында, кім ол сындырған кізіні соғып, шыртып, атлабазын тіп. Ну, аны иди чӧрҷеңміс. Умуртпазын сығып алды, умурт пысханда, піс аны сығып алдыбыс ол умуртпазын анаң. Пётр Чарочкиннің пабазы улуғ часха теере тайғаа чӧрген кізі. Ол иҷе хайди пом чазы улуғ полғанҷа чӧрген аңнап. Ол 80, иҷе 2 бе, 3 пе частығ полғанда, ещё аң атхан чӧрген. Анаң иң ол чӧре албинчатханда. Пір хатап парыбысхан аңнап. Анаң орай полыбысхан хысхада. Уже сағынтым хайдар пол, им ол пол парды, оң пол парды, наверное, орайлап піс. Анаң килзем, ипте одырчады. Им ол оң полды ба? Холы хағыбысхан одырчады. Им ол пол парды. Чазатлап салғазың ма? Патроннарым ипте чатхан. Анаң тіп тур, пу темірді чӱктеніп алып чӧрдім тіп тур, пу сай. Иртеннең ир полғанҷа тіп тур. Анаң мин пір хатап ӱлестеп парыбысхам хысхыда. Килгем, лунка итлеп алып, хапсам, ӱлестерім ипте халдыр салғам. Ипке читкем. Пу анда парбазың, тіптір. Ӱлестерім ундутысхам, тіптір. Хайди ӱлестерің ундутысхазың, мин кӱлдіре парған. А сірер ундутысхазың, син хайди чӧргезің, патрон чох, тіп. Анда кирек полған. Олған туста тайғанаң сыхпин ӧскен палалар андағох ойын постарына тапчаңнар. Кирек, ол бурундух. А ол кізілерге иди киртінче бе? Чох. Ол, ну, и ол мында кічіҷек ӧзімек ол. Ӱргедең кічіг ох ол. Вот анаң хайди. Тайғада хузухтазын полады хызына. Пу урунғам, тіптір, эме, ол кәрік хузухтазын маған, тіптір. Аба ходырысхан аны, тіптір. Ол хайда чурған чері, хайдар тазиды. Ол сілен пу, тіптір. Пірее ікі кӧнекче ары хузухты тазын полады. А аба табаған, аны пір сай ходырысхан. Ол кәрік минің эмеде поғабыс чізе, тайғада пір чыл. Хузухтап поғабыс. Хузухты эметтір парғанда, арығлаптыр парғанда. Кәрік киде ле чыылыс парғаннар. Піди одырчазың, хузухты ахсына тыхтанып алып ойлап турлар. Пірее пес-алты, анаң кӧп ох полып парған. Пір сай чыылыс парғаннар. Хой турзаң даа, хорыхпин турлар. Ну, кічіг полғанда умуртха сығып чізе. Умурт чығып. Кӧрче одырчатсаң, кәрік ол туста кӧп илееде полған. И кестіңнең киліп, анда тапсабин одырчатсаң, хыймыхтабин. Піди ле ойлап кил тур. Анаң эссең, пір кестің хайдағ, ӱстӱңе сегіріп тур. А шошып, анартаң умурттаң аңнап турзың. Хайди пол, ну, чулда. Талкин чулында анда умурт илееде. Вот анаң, ну, кічіг полғанда, именно умурт наа пысыбысханда, пір сағы харайыбысхан, пір сағы кӧппегеш, а піске, палаларға, именно кирек чізе я чӧрерге. А школазар хайди ал чӧргезер? А школаға мынаң машина тартчаң чізе пісті. А піс арғызымнаң, мынаң ағаа чазымнаң парыбыстыбыс. А хайди тудып алғазар? А піс аны часхыда. Оларның тойы пол тур ол туста. Помнаң ба, хай чоохтап пирген, хайди кәрікті тударға. Мин аны тӱптестіріп алғам хайди. Мына ағаа хайди ме полдың, хылды. И манокнаң, а сығыр тузың идӧк ағашха, аңналған ағашха одыр полдың. И ол чорғалап килді, аны хыймыхтабин ниме полдың. Пазын сухтыр ол нимезіне, петляға чізе. Аны пондырып тудып полдың, аны сумка суғып полдың. Епке, ой, эмеге, школаға килдің, анаң школада переменада позыпсаң, ой, аяқ арғым, анда ол, анда ол двухэтажный же, эме, школа же. Аш кӱзіреп тур пызай. Учительлер кем ол полып парды, кем ол полып парды. А ол кәрік, то коридор ойлапты, анда коридорда кізілер ойлап тур, аны тударға хайди, аны туда албассың же. Анаң піліп алғаннар, кем ол, мин ӧкел турғаннар ол кәрікті. Анаң иҷемні ікі хатап аннар, иди хығырғаннар школаға. Кәрікті тазып тур деп турлар. Парталар пір сай тыңнар, мынар парталап тӱс тур, дем ол, тудып алған аны. Хорыхты, хыстар иди, хыс палалар хышхыр турлар, чиихлас турлар. А піске ам ол кӱлді. Анаң даа кирек. Мындағ пос оңдайлығ чон хызыл тадарлар. Пасхаҷылар, пасхарах, че уғаа сіліг тілліг кізілернең истерге чапсых истіг. Чуртаан чирлері тайға пори чирлер. Хайди даа хости суғ, палыхтаҷаң, аңнаҷаң чирлер. Талкин чулы аал амды чох таа пол пари. Чон тоғыс чох пасха чирлерзер кӧскілепче, кӧптең кӧп полып одырчалар ээн, тастал парған туралар. Пётр Алексеевич Чарочкиннің пабазының ибі ідӧк хаҷанох хуруғ турча. Піс мыны сыбы тіпчебіс, сірер хайди? Мыны пу, ой, пуйған. Пуйған? Пуйған, аха. Пуйған ағаш. Пуйған ағаш. Аха. А ол хайди аның имненгеннер, чоохтап пиріңер? А мына мында шух пар. А вот хайди ла пу, хайди ла кӧзіткен шух. Аның шух палға килізеді. Пу кем ол, холын ма кескен, мазағын ма кескен, хайди, эмегес кескен. Аны сығып алып, прямо кезілген чирін шағыбызып. Ай, ол орап саларға. Всё, анаң паза кирек ниме чох. А хайди, аны тайғада хайдағ кирек полған чоохтаң? А тайғада пуланатханнар ба, хайди. Анаң сойып чізе ол пуланны. И пір кізінің пыжағы холынаң хахтығып, и холын кезін парған, тыңнаң уғадын кезін парған. Анаң ол пірге полған кізі, кері кізі чізе, чох, аңнап чӧрген. А пара чӧрін ол шухты. Им хазып ала чӧрін. Пір сай ол шах салған кескен чиріне. Тіпче парған, орап салған, ікінҷі, ӱзінҷі кӱнде кескен чирде уже пілдірбин тур парған. Мының холы хыймыхтап турғанын кӧрче. Ханы тыңнаң ағып. Пом сӧлеен, ал дее пара чӧрін, пыжах алып ала чӧрін, ходырыбысхан хахпажын. И анартаң шух алып ала чӧрін, имҷі ит салған. Но пу пуйғанахты 76 чылда одыртхам. Кічіҷек кемеҷек полған. Ам хайдағ улуғ ӧс полған. 76 чылда одыртхазар, я? А, 76. Мӧнзігдең кел, пеер ипкен аны. Мында тоғысха кіріп, аны кӧрзем, пуйғанах урун парған. Аны кічіҷек кемеҷек одыртхам. Ам кӧр, хайдағ улуғ полған. 40 чыл аразына. А, я. А мыны пабам одыртхан. Мынызы чох, пабам одыртхан. А, чох, мынызын мин одыртхам, мынызын. Пу пайлаң, пу пуйған. А пайлаң ол пихта ба? Я. Ол пу кемелері хайдағ ынзағар. А мыны хадығ. Мыны хадығ. Мыны ікі. Пабам одыртхан. Мыны, а мыны мин 76 чылда одыртхам, мыны, мынызын. А мыны пабаңар пір саңай одыртхазар ба? Чох, пабам аннаңар ох одыртхан. Аны пілбинчем, 84 пе, пис пір чылдағы, ол туста одыртхан аны. Ам хайдағ улуғ ағастар полып парды. А пӱрлерін пірдее пілмеҷеңнер? Чох, а пӱрлерін пілбинчем мин аны. Ну, фитоцентрға Прасковья чығырды. Аны хайди иді, анаң аны. Дробилка ит турлар анда Прасковья. И аны, анаң хайди ла хурут турлар. Анаң хайди ла, ему хайди ла ещё пілбинчем мин аны чізе. Хайди ит турлар. Сурағлирға кирек аны. Сыбыны хызыллар пуйған ағас тіп адапчаттырлар. Аның ідӧк кізіні хазыхтир кӱзі иледи. Пётр Чарочкин позы даа частаныбысхан кізі, пабазының ибінде чуртир кізі табылбаанына хомзынмохча, че піл полча, чииттерні аалда паза тут полбас. Улуғлары пӱдірген туразар кил парза, кічіг тус сах андох сағысха кір килче. Пу чир аның чалаас-азах чӧрген чирі нооза. Нинҷе танығ ол тустаң палғалыстығ. Тӱрче полза, олар даа чох пол парарлар. Амды піс Пётр Алексеевич Чарочкиннің ибінің хыринда піс. Кӧрзе, олаңай ла оттар тура хыринда ӧсчелер. Че олар даа кізі хазиина тузалығ ӧзімнер полтыр. Киик оды. Сілернің ол киик одын тайғада ам на ӧсчеттір. А сілернің мында кӧдіріл килтір, я? Да. Мин аны кізілер сурап тур чізе, киик одын. Мин аны парып хысхыда хастым. А чирімнең ӧкертім чізе. Иптіг иртіп алтым. Анаң шултызын алып алтым, а чирін пеер палисадникке атыптым. Вот мына ӧстір чізе. Пу ӧкпе оды ба? Пу ӧкпе оды, аха. Аны хайди имненчелер? Аны идӧк шултызынаң чиділер. Идӧк. Піди чирге? Я. А то пірезі же кӧбізін хайнатчалар. Чох, мин аны пілбинчем. Пу чоохтан чиилер. Аның хайди полысханын чоохтап пиріңер. Иледе пір ир полған чыл. Пір пала ағырыбысхан, мында таныс кізінің. Пу мына хас пирген, Табаканда чатхан. Уже ӧкпезінде пу ему трубкалар пу ему туған уже анартын. Анаң пу мыза пирген ол. Анаң врач аны кӧр. Ол иҷелерін чоохтаан. Емімнең, емнем тӱзім. Аннаң емне. Ол врачтар, наверное, эме, хабынған полбас пезе, что пасха лечить полыпсхан уже. Анаң, эме, тӱрчедең пала, эме, чазыл полған, ипкен аныпсхан. Ну, поттаң чізе аны, хас полған. Читі пун. Пум чох, мин кӧстең чізе мыны. Аны тадарылып, мыны читі пун чізе. Хайди? Читі пун. Читі пун? Ну, пун. Пун ой ниме теен ол? Ну, пун мына, пуннар чізе, мына, салар, мына, мына, пуннар. Идӧк чізе мыны. Читі, аның читі арсы? Ну, читі пун, ол читі идӧк пун полады. Мына. Ана пір пун, ікінҷізі, ӱзінҷізі, тӧртінҷізі, анаң мында вот пизінҷізі, ещё паза. Ол читі читіре ӱзерге. Читі, аха. Мӱндіргес алай хайди тіпчезер сірер пу ағасты? Индірбес. Индіргес? Эндірбес. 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 А. Ол синің рябина бит? Ну. Аның чистегі идӧк туза бит? Туза ол чӱрекке килізеді. А мында кізілер келеділер, сыстағы кӧп полза. Келеді, суридылар, шулып алайым ма? Шулып ал, син ол деген маған. Хайзы ағажы пӧзік, улуғ нимезі. Ниме? Кӧнектең шыглап алтырлар. Тегінде идӧк, вот, бәрін анда ещё и эндірбестер ӧсті. Ну, ширек анда ещё. Че піди ле хазых чуртап одырыңар, улуғ алғыс. Пӱӱн пістің піди хызыл тілінең прай пу одырды чоохтап пирген ӱчӱн. Пӱӱн піс сірерге пос чирінің тузалығ имнег оттарын пілчеткен кізінең таныстырдыбыс. Пётр Алексеевич Чарочкин ідӧк паза ниме ӱчӱн чонда махтатча. Аның читі палазы, хости ӧскен пархалары пос тілінең чоохтасчалар. Хызыл тадарлар аразында анзы удаа учурабинча. Улуғлары ӱгреткен чозахты тастабин, хайраллап чуртап парчатхан кізі чонда иң улуғ аарлас, улуғлас ползын.